Ini aku crispy packagingnya minta dan dikasih, so ya aku minta gitu terus dikasih. Next itu ada ini mini onsen ban. Ini aku beli di mana ya waktu itu, kok nggak salah di Sleepy deh. Nggak ada yang lain sebenarnya, ada sih yang lain cuman nggak tahu kenapa aku milih ini. Sebenarnya ini onsen ban juga, cuman udah nempel di plastik gitu. So ini dia. Ini aku nggak tahu ini mini atau jumbo. Ini sebenarnya ada tagnya, cuman tagnya ada di teman aku gitu. Ini aku nggak tahu sih ya mini atau enggak, cuman kataku sih ini mini sih. So next ada ini, ada couple gitu. Sebenarnya yang ini juga couple, cuman karena aku dikasih crispy packaging jadi aku pakai crispy packagingnya. Mana tadi ini apa salah? Ada ini. Ini aku dikasih sama teman aku. Kalau nggak salah dia bilang kayak gini deh. Coba deh kamu pilih salah satu. So aku pilih ini. Karena dia super slow. Ada homemade bubble tea sama ada emoticon duck toast. Nggak tahu aku namanya. Ini yang warna biru. Aku beli di teman aku. Kalau nggak salah harganya 5.000 gitu. Next yang ini juga, kalau nggak salah ini aku juga beli teman aku, cuman beda. Ini aku beli strawberry dip, yang dipnya strawberry gitu warna pink pokoknya deh. Terus sama donat sprinkle gitu, cuman dia yang mini nya gitu. So ya guys, thanks for watching yang udah nonton. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. So bye bye.